Eesti tervisemess kutsub liikuma. Algab liikuma saade. Alustuseks räägime teile, kuidas hoida oma tervist ja tõsta immuunsussüsteemi. Chaga on siis üle maailma tuntud meditsiiniline seen. Aasias peetakse teda siis nii-öelda seente kuningaks, King of the Mushrooms. Ja teda on läbi nüüd aegade hinnatud nii Eesti kultuuris kui ka sügaval Venemaal, Aasias, kõikjal. Millisest toorainest valmistatakse eliksiire? Eliksiire valmistame siis peamine tooraine on chaga. Sinna juurde läheb ka siis sõltuvalt sordist, kas on siis astelpaju või on siis aloe vera. Läheb sinna juurde ja lisame ka veel männi kasvusid ja raudrohtu. Mis on immuuno ja elemento eliksiir? Immuuno eliksiir on siis selline eliksiir, kus on põhiline koostisosa on ikkagi chaga. Siin on juurde lisatud C-vitamiini allikana väga võimas astelpaju ja männi kasvud. Ja on ta siis veebaasil ning mis on siis elemental, on siis selle mulgimaa rohkem kui 100 aastase retsepti järgi tehtud vana immuunsussüsteemi toetav siis eliksiir, kus on siis põhi toimeaineks ongi siis taas on chaga, sinna juurde pantud aaloe, männi kasvud ja ühtlasi ka raudrohi ning see on siis alkoholibaasil. Et see siis pärineb rohkem kui 100 aastasest retseptist. Kasulikud on chaga tooted sellepärast, et läbi aegad on neid kasutatud kui immuunsüsteemi toetavad tooteid. Seal on meeletud palju antioksudante ja miks ta on veel eriline seen on selle poolest, et ta on teada olevalt üks ainukesi siis elusorganisme, mis sisaldab rohkem kui 200 bioaktiivset ainet. Ehk mida iganes su keha nõelda vajab, tal on võimalik saada siis chagast või chaga toodetest. Kuna paljud küsivad, et kas oleks võimalik kuidagi odavamalt seda immuunoeliksiiri saada, siis me tõimegi turule siis mitte maheda immuunoeliksiiri, et suurim erinevus ongi see, et siin ei ole siis sertifitseeritud mahe metsees, on lihtsalt tavaline Eesti mesi, aga muidu kõik toimeained ja teised koostisosad on nii nagu ka nii-öelda mahe sertifitseeritus immuunoeliksiiris. Ja ühtlasi, kes tahavad ise kodus valmistada, oma nöelda käed ja energia sinna juurde panna, siis on võimalik ka kasutada meie nöelda pulbreid, mis on siis chaga pulber ja siis on immuuno pulber. Et see on siis kogu need koostisained on siis pulberdatud, et üks tee lusikas sooja vee sisse 50 graadi juures lasta tõmmata paar tundi ja siis nautida seda immuunsüsteemi toetavat ja tugendavat toodet. Kõige lihtsam täna on minna meie veebipoodi chagahealth.eu kodulehel ja sealt valida endale tooted, panna need siis ostukorvi, teha nöelda makse ja toimetame siis paari päeva jooksul teile sobivasse postiautomaati. Külastame Tartu Tervishoiu Kõrgkooli. Ja kas teadsid, et siia saavad õppima tulla kõik need, kes on lõpetanud gümnaasiumi? Oma elu jooksul olema tegelenud erinevate spordialadega, nii profi kui harrastaja tasemel. Ja raskete treeningutega on tekkinud lihaspingeid ja neid ma olen maandanud massaasiga. Oleme tulnud Tartu Tervishoiu Kõrgkooli tutvuma massööri õppekavaga. Milliseid massaasiliigi võimalusi saab õppida Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis massaasi õppealal? Massaasi õppekaval alustatakse enne kõike klassikalise massaasi õpingutest, millel tegelikult baseeruvad sisuliselt kõik ülejäänud massaasiliigid. Lisaks on õpitakse ka õppekäigus aromimassaasi, meemassaasi,
spordimassaaži, lastemassaaži ja suur rõhk on meie koolis kindlasti ka ravimassaažil ja ravimassaaži toetavatel meetoditel. Kui rääkida sellest, et kõik ülejäänud tegelikult baseeruvad klassikal, siis lümfimassaaž on ikkagi natukene hoopis teise suunitlusega ja teiste oma võtetega, et see on siis nii-öelda omaette selline eraldi liik. Kas siis ravimassaas tähendab, et massaasiga võib midagi ravida? Ei, seda kindlasti mitte. Hästi oluline on alati ka rõhutada ja ma arvan, et see on ka üks asi, millega me oma lõpetajad siit koolist välja saadame, on see teadmine, et massaas ei ole võluvits, sellega tõesti ei ole võimalik alati nagu ravida. Massaas on pigem selline võimalus, mis siis leevendab mingisuguseid probleeme ja võib olla nii-öelda toetava teraapiana põhiteraapia juurde. Kindlasti näiteks kus on väga palju abimassaažist, on see sama lümfimassaaž, kui me räägime lümfitursetest, et kus tõesti inimesed tulevad ka kas operatsiooni järgselt tursetega, siis lümfimassaažiga on tõesti võimalik väga palju ära teha, aga meie kooli lõpetanu siis tegelikult peaks ennast veel ka täiendama selle lümfimassaaži ja õppima siis nii-öelda lümfiterapeudiks. Aga üldiselt jah, massaaž kui selline alati võiks olla nii-öelda toetava ravimeetodina, aga mitte kindlasti põhilisena. Miks eraldi just lastemassaaži õpitakse? See põhjus seisneb selles, et lastemassaažis ei saa päris samu võtteid kasutada, mida me saame kasutada täiskasvanute peal. Et kui me täiskasvanutele võime teha massaaži küünarvarte ja küünarnukkidega, siis loogiline on, et laste kallale nende kehaosadega ei lähe. Seal on natuke omad võtted, oma nüansid, et me rohkem keskendume õppekäigus ka just imikute massaažile. Tõestatud on näiteks sellist kaks huvitavat fakti, mis puudutab just enneaegselt sündinud lapsi, siis on leitud, et massaažiga on võimalik tõsta nende kaaluiivet, mis on tegelikult nende nii-öelda haiglas viibimise üks peamisi eesmärk, et nad saavutaksid selle teatud kaalu, lisaks siis nii-öelda sellele, et kõik ülejäänud organsüsteemid toimiksid nii, nagu nad toimima peavad. Ja tänu sellele, et nende kaaluiive on parem, ehk siis nad võtavad kaalust kiiremini ja paremini juurde, siis ka nende haiglas viibimise aeg siis tegelikult lühene. Et need on nagu sellised kaks põhilist asja, mis on tõestatud. Rasedate massaaž tegelikult käib meil ühe osana ravimassaaži aines. Ravimassaaž kui selline põhineb tegelikult diagnoosil, tervislikul seisundil, et rasedus meil nii-öelda diagnoos ei ole, kui nii võtta, et ta ei ole nii haigusseisund, aga ta ikkagi on oma teatud nüanssidega, ka need samad faktid, mis ajast peale ei tohi, eks ole rasedat panna kõhuli, milliseid piirkondi võib olla peaks vältima masseerimisel, millistel juhtudel on kindlasti massaaž rasedale vastu näidustatud, et kõik need asjad tegelikult ka õppekäigus läbitakse. Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis algab sisseastumine sel aastal 15. juunil ja kestab kuni 2. juulini. Ja oleneb siis erialadest, et osadel on katsed, mis tähendavad sisuliselt, et nad teevad ka testi siin meie koolis, meie arvutiklassis, mis puudutab siis massööri õppekava, nendel näiteks arvestatakse keskkooli keskmist hinnet. Need sisuliselt see sisseastumine on natukene nii-öelda erinevatel erialadel. Treeningvahendid saad 4Teams e-poest. Tere, Inger! Tere! Kui noormees ilusti tukk viltu peas või pinsak seljas tuleb hommikul sinu akna alla siukese pilli, imeiluse pilliga mängima, kas sa tõmbad akna pigem kinni või avad lahti, tahad vaadata, kes on see ilus noormees? Kuidas tundus? Tundus väga tore olevat. Mul ei ole varem sellist olukorda tekkinud elus. Ma ei ole võib-olla mõelnud selle peale, aga ma arvan, et see on väga vahva mälestus, kui keegi niimoodi päriselt tuleb. Tundub, et minu pillimängimine äratas huvi, aga ma arvan, et tegelikult ei ärata see väga suurt huvi. Asume asja kallale. Asume. Kuna meil on selline olukord, et
distants võiks üksteisega hoida, ja. Siis kõige lihtsam on see, et sul ei ole vaja paarilist, sul on vaja pinki. Ja pingi paed täpselt nii, nagu see on, moodustab sulle seina. Ja siin saasti tegelikult vastu seda seina, vastu seda pinki sööta. Väga hea, proovime. No nii. Ja kui nii, järgmine harjutus. Järgmine harjutus, tegelikult vaja ainult palli ja kiireid jalgu. Ja palli peal, paned siin käima. Ehk siis oluline ongi see, et sul on kiirus ja see, et sa tead, kus see pall on. Nüüd sa proovid üks pilku kuskile mujale vaata. Proovi ikka nii, et sa tead, kus see pall on. Jaa. Nii. Sama hästi, mis arendab kiirust ja palli tunnetust. Jala. Pallin jalgada vahel. Ja nii lihtne ongi. Võtad teisi igiseks? Ei, mulle meeldib. Lähme edasi. Wow! Väga hea. Oh. Hästi. See oli hea tõrje. Mark Poomile meeldis. Väravaina, et sa üpris hea. Oh. Aga kas sa üks, mida sa oled? Vaatame. Teeme äkki ühe duelli. See mulle sobib. Duellid mulle meeldivad, kes tegelikult ikkagi Eestima parim kõksi on. See mulle sobib. Just. Nii. Valmis, mina valmis. Lähed. Ja näed, jätkab. Väga meeldud, duell oli. Jalgpalli tervitus tänasel päeval. See on jalgpalli tervitus. Ikka jalaga, teisega, maailma juhel kolmanda ka. Pean tunnistama, et kõksimises olid osavam ja aitäh sulle, et sa said mind natuke õpetada, koolitada ja minul oli igal juhul läbi väga meeldiv. Samad sõnad. Teeme lõpu tervituse ka. Teeme lõpu tervituse. Jalad kokku ilusti, sest käsi ei saa. Loodatavasti kohtume pallimurul veel kuskil siinpool või sealpool Eestima platsides. Just. Väga tore oli. Näeme. Aitäh. Sina, kes sa tahad seda palli endale saada, ole hea, jälgi Eesti messide sotsiaalmeediat. Seal tuleb üks vahva mäng, mille auind on see sama pall koos meie allkirjadega. Mina tahaks seda palli endale saada, loodetavasti ka sina. Eesti tervisemess kutsub liikuma. Eesti tervisemess kutsub liikuma. Täna oleme külla tulnud grillmeestelt Tarmole, aga me ei räägi mitte täna grillimisest, vaid teeme kahekesi koos ühe vägeva tervisepommi. No Tarmo, räägi, mis selle koostisosad siis peaksid olema? Tere tulemast! Jaa, tervisepomm siis sisaldab meil ingverit, sidrunit, laimi, küüslauku ja mett. Need võib ka teine kord asendada, näiteks ananass on väga C-vitamiini rohkem ja annab sellist mõnusalt värskust juurde. Aga alustame siis ingverist. Ingveri puhastamine on selline loominguline töö. Seda ei pea siit kõike nagu ära koorima nagu kartulit. Mm-hmm. Aga selline koorimisviis. See on nagu kraapimine, mitte ma ei ole ikka nagu. Okay. Siis jääb seda ingverit ennast kõige rohkem järgi. Mm-hmm. Kas nüüd näiteks see ingveri asemel sobib ka mingi kontsentraat? Kui nüüd poest ei leia? Ingver on muidugi värskelt kõige parem. Mm-hmm. Siin on meil ka veel võetud kurkum. Kurkum on väga hea ka pulvri puhul. Aga... Okei, okay. Ma pole sellist, nagu ma võtan korra proovata. Mm-hmm. Okei, okay, see nagu paistab nagu porgandi moodi välja. Üldjuhul on kaubanduses leitav pulvri näol kurkum. Mm-hmm. Mina leidsin täna sellise ilusa värske. Puhastame kurkumi ka ära. Mm-hmm. Kuna kurkum on väga vitamiini rohke, siis seda me väga palju ei pane. Mm-hmm. Nii. Mina panen siia kuskil 3-4 sidrunit, sellest täiesti piisab. Mm-hmm. Et kui teha, siis
ei ole mõtet teha ka päris 3 liitrit seda korraga. Aga kaua ta umbes seista võiks? No võtan nüüd kapis, et pärast ei, no, või pärast tuleb sellest juba siider või? Mida rohkem ta seisab, seda intensiivsemaks ta läheb. Mm-hmm. Minul ta seisab umbes, ma teen sellise liitrise pudeli, siis mm-hmm. saad võib-olla 6 aega, mm-hmm. 3 nädalat. Lõhnad on küll juba head. Nii, paneme ühe laimi veel. Siin on mul ette valmistatud küüslauk. Mm-hmm. Kui palju neid siis? No siin on umbes 3 pead. Mm-hmm. Aga kõik läheb 3 sisse või? Kõik panen sisse. Siin on peaaegu natuke väiksemad pead, aga... Nii, nüüd on kõik... Mesi on. Mesi on neid pood, okei. Mett võib panna täitsa mõnuga. Ossa. Nii, nüüd on meil kõik koostise osad siin blenderis. Panem ta ilusti hakkima. Ja kui ta nagu hakkida ei taha, siis võib lisada ükskõik millist mahla. Mina panen apelsini mahla. Mm-hmm. Aga vähemalt värvus paistab küll ilus. Ja kaua umbes seda niimoodi lasma peab? No võiks lasta kuskil minuti, niimoodi hakkid korralikult ära kõik. Mm-hmm. Ja päris vahtu ei ole mõtled lasta, et hakkiks ära ja siit on näha mesi ja kõik seguneks ilusti. Mm-hmm. Panen siia kasu sisse natukene maitsta. Mm-hmm. Ja nüüd maitseme. Mm-hmm. Nii, proovime ära, kuidas on. Värvus on ilus, lõhn on ka hea. Aga miski pärast ma arvan, et see võib päris kibe olla, kuna seda ingveri ikka meeletad palju siin sees. Ja püüslauku, jah. Mm-hmm. Maitseme väga hea, eks ole? Kusjuures tegelikult on jumal hea. Mm-hmm. Ja. Ja mulle tegelikult jubedalt maitseb see ingver. Tänan sind, Tarmo. Ole hea. Sa õpetasid meile uue põneva vitamiinipommi ja teile kõik kodudes. Proovige järgi, see on mega hea. Personaaltreener Siim Veri annab nõuandeid, kuidas treenida kodustel tingimustel nii sees kui väljas. Tervist, minu nimi on personaaltreener Siim Veri. Me oleme täna minu elukaalsase Kristiiniga siin ja ma näitan teile ühe mõnusa koduse treeningkava praeguse pandeemia ajal. Saate ilusti oma partneriga või üksi seda kodus teha. Esimene harjutus on puusatõsted. Me näitame 3 erinevat varianti vastavalt sellele, mis on teie füüsiline võimekus. Ehk siis alustame kõige lihtsamast. Kristo, mine selili. Kõverd oma küünaliigesest käed. Käed rusikasse keha lähedal. Natuke kerge pinge tekitate selja lihastes, et teil siit oleks ülakeha stabiliseeritud. Ja me hakkame puuse sirutama. See tähendab seda, et me hakkame vaagna tõstma. Hästi. Ja rahulik alla. Iga kord, kui üles tulete, siis te võite 1-2 sekundit hoida seda asendit. Ja samal proovite pingutada enda suurt tuharalihast. Ehk siis mõtlete selle tuharalihase peale, mis teil on, pingutada teda nii tugevalt kokku, kui saate. Tähtis on ka see, et teil üles tulles ülemäära nõgus ala selge ei oleks. Te tahate vaagnat kaasa kallutada ja tuharalihast tunnetada, et ilusti kokku tõmme oleks. Nüüd, kellel see kõige liiga lihtne on, siis näitame raskemad variatsiooni. Selleks peate jala panema natuke mingi kõrgema asetuse peale. Näiteks meil on diivani äär, pane 2 jalga, jala tald ilusti selle ääre vastu. Ja täpselt sama asi. Nüüd on pikem amplitud natukene raskem. Väga hästi. Ja samamoodi tunnetame ja pigistame lihased kokku. Igat harjutus sellest kavast võite teha 4 seeriat, 4 tööseeriat, enam vähem 10 kordust, aga võite ka raskusastmest vaadata, et võite natuke, kui liiga raske, teete ka vähem korduseid, kui on liiga kerge, võite rohkem korduseid teha. Nii, ja kui see ka teie jaoks liiga kerge on, siis näitame kõige raskema variatsiooni. Jalg on siin, puus on painutatud, jalg on kõverdatud ja sirutate ühe jalaga. Üleval samamoodi tunnetate, pigistate suure tuharalihase kokku. Ja siin on siis niimoodi, et kuna ühe jalaga korraga teete, siis peate vahepeal jalgu vahetama, ehk siis kokku nii-öelda 8 seeriat, aga tehniliselt keha jaoks on see 4 seeriat. Ja see on esimene harjutus. Seeriate vahel võite puhata selline 45 sekundit, 60 sekundit, vaatate enda järgi, kuidas tunne on, et pulss stabiliseerib, see oleks hea olla. Teine harjutus, kükid. Jälle näitan, alustame kergemast, lähme raskemani, ehk siis ise valite endale sobiva variatsiooni. Esimene on siis kõige kergem, see on kükk siis näiteks toolile või mingile kastile või diivanile, mis iganes teile sobiv kõrgus on. Kristiin, pane käed siia ette, hästi, ja nüüd istud taha puusaga tooli peale. Paned 50% keha raskus sinna peale ja tuled uuesti üles. Väga hästi. Ja nüüd rahulikult töötada.
Hästi, käed on õlgede laiused või natukene laiemalt pöiab või varva võib natukene välja keerata. Peate endale mugava asendiga leidma sellega. Nii, kui see on liiga lihtne, siis tool ära, täpselt sama asi, natuke saate sügavus sellega juurde. See on raskem. Hoiame küünal liigese keha lähedal. Hästi. Jälle umbes 10-12 kordust seeres näiteks. Kui see on liiga lihtne, siis sellest järgmine on meil käärkükk. Ehk siis üks jalg ette, teine taha. Väga hea. Ehk siis sisuliselt ühe jalaga kükk. Sama asi nagu eelmise harjutusega. Peate kokku siis tegema 8 seeret, aga keha jaoks on see 4 seeret, sellepärast, et teil on kehal on 2 poolt. Nii, ja kui see on ka liiga lihtne, siis viimane on Bulgaaria kükk. Selleks vajate mingit kõrgemat pinda, te panete oma pöia sinna taha või siis varvastega olema, kuidas teil mugavam on ja liiguta täpselt samamoodi, ehk siis jälle tehniliselt ühe jalaga kükk. Kindlasti proovige täis amplituud saada, täis liikumine ja hoidke seda stabiilsena. Valige üks nendest neljast harjutusest siis enda teiseks harjutuseks, mis iganes teile sobib, tehke seda 4 seeriat. Kolmas harjutus, jalgade kõverdamine. Selleks on meil vaja siukest väikest lappi, võite endale sobiva lappi kodust valida ja natuke libedamat põrandat, otsite siukse põrandal siukse koha endale. Esimese asjana panete keha paika, ehk siis küünaliigesed jälle toestavad siit, ülaselg on ilusti pinge stabiliseerib. Ja nüüd me näitame kõigepealt lihtsamat variatsiooni, Krisu. Te peate vaagna natukene maast lahti saama, puus on siin tuhara lihased minges ja siis kõverdate ja samal ajal jalad. Lihtsam on siis, kui te ei ole vaagnast lukus, vaid kerge nurk on siin sees. See on lihtsam. Ja siis jälle 4 seeriat. Ja nüüd näita Krisu raskemat. Raskem on siis, kui te olete vaagna täiesti lukus ja täiesti sirutud puusaga teete. Ehk siis valite endale jälle sobiva. Valite selle järgi, mis te enda füüsiline võimekus on. Nii, oleme välja jõudnud ja väljas saab ka neid paljusid erinevad harjutusi teha, mida me toas tegime. Väljas on hea liikuda, vaadake, kuidas ilm ka muidugi on, et teile sobiks. Väljas on siis see, et alustame samamoodi kükkist. Kükid toas juba näitasime ära erinevad. Ma näitan need raskemad kaks variatsiooni, mida väljas saab eraldi veel jõulinnakus näiteks teha. Toas me tegime siis jala, panime diivani ääre peale. Siin me saame näiteks mõne kõrgema positsiooni valida, paneme jala sinna paika ja samamoodi saame väljas teha. Ehk siis see sarnane treening, mida te tegite toas, enamus asju on võimalik ka ilusti väljas teha. Ja samamoodi Bulgaaria kükk. Ja kelle jaoks isegi Bulgaaria kükk liiga lihtne on, ehk siis see nüüd kõvematele spordiinimestele, siis teeme püstol kükki ja seda on hea teha assisteeritult, ehk siis otsite mõne toru või koha, kus te saate ennast stabiliseerida. Panete jala siia posti juurde, hoiate siit ilusti kinni, teine jalg on sirge ees, pöia võite enda poole tõmmata ja kanda ei tohi alla minnes maha lasta. Ja proovite ilusti täis amplituudiga teha ja siit hoiate enda kere püsti ja käib niimoodi. See on nüüd väga raske harjutus. Ehk siis kindlasti veenduge, et te suudate seda hea tehnikaga teha, sest halb tehnika on pikas perspektiivis vigastuste ohtlik. Ja kõhulihastele väga hea harjutus, rippes jalgade tõsted. Samamoodi kang on jõulinnakutes olemas, riput üleval, treenib haaret, treenib kerelihaseid ja saate väga ilusti siin tööd teha. Saate ise valida, kas on kõverdud jalaga või sirge jalaga. See on raskusaste jälle muutub sellega, ehk siis valige endale sobiv variatsioon, mis teile väga hästi sobib. Kui olete partneriga tugevad, siis võite ka romantilise lõuatõmbeid teha ilusas Eesti looduses. See on ka väga hea variant. Ega muud midagi, soovin teile ilusaid treeninguid, head tervist ja kui küsimusi on, siis Siim Veri Coaching sotsiaalmeedias saate mind kätte. Pange follow, küsige küsimusi, aitan meeleldi. Kõike head! Selline sai meie saade seekord. Jälgides Eesti Messid sotsiaalmeediakanaleid, saate järel vaadata kõiki sisulugusid või terved saadet. Hoidke ennast, olge terved, kohtumiseni järgmisel korral, seniks aga liikuma!